Noj qab nyob zoo txog rau ib tsoom phooj ywg, thov caw nej sawv daws rov qab los nrog kuv koom kuv txoj dab neeg muaj lub npe hais tias chiv keeb los yog keeb kwm rau ntu ob txuas mus. Thaum Maiv Dab hais li ntawd tag rau Yaj Chiv Keeb ces Maiv Dab txawm los mus tsev lawm, tseg Yaj Chiv Keeb nyob rau ntawm lub qab pob zeb ntawd. Ces Yaj Chiv Keeb kuj tsis tsaug zog li, nws kuj xav xav ib hmo hais tias nws los qhov twg los thiab lub sij hawm ntawd nws tab tom yog nyob rau qhov twg tiag tiag lawm. Ho Maiv Dab tus los mus tsev ces Maiv Dab kuj xav ntsuj ntsoov hais tias Yaj Chiv Keeb yog ib tug neeg zoo nraug uas Maiv Dab tsis tau ntsib ib tug yuav zoo nraug npaum Yaj Chiv Keeb nyob rau Maiv Dab tiam neej ntawd li. Yog li Maiv Dab kuj xav xav ib hmo, Maiv Dab kuj tsis tsaug zog, qaib qua lawm xwb, Maiv Dab kuj sawv ntxov los rauv taws, thiab Maiv Dab kuj los npaj tsuag tsuag tshais rau noj tiav, ces Maiv Dab kuj ntim tau ib qho mov thiab ib qho zaub, ces Maiv Dab rov qab tuaj mus cuag Yaj Chiv Keeb. Lub sij hawm thaum Maiv Dab tuaj cuag tuaj txog ntawm Yaj Chiv Keeb nyob ntawd ces Maiv Dab kuj tuaj rau me ntsis mov rau Yaj Chiv Keeb noj. Yaj Chiv Keeb noj tiav ces Maiv Dab kuj coj Yaj Chiv Keeb nkawd mus ncig ua si ib nyuag cheeb tsam ze ze ntawd. Ib hnub lub hnub twb qaij nroos yuav tsaus ntuj, ces Yaj Chiv Keeb thiaj tsa lub qhov ncauj hais rau Maiv Dab hais tias, kuv thov koj coj kuv mus tom nej lub zos thiab puas tau? Vim kuv nyob rau thaj chaw ntawm no kuv tsis paub hais tias kuv nyob qhov twg lawm, thiab lub sij hawm no los kuv kuj xav tsis tawm hais tias kuv los qhov twg los tiag. Yog li ntawd Maiv Dab kuj tau teb rau Yaj Chiv Keeb hais tias, kuv yeej xav coj koj mus kawg nkaus li, tiam sis peb cov dab ntiag no kuv niam thiab kuv txiv lawv heev kawg nkaus li. Kuv ntshai tsam kuv coj koj mus txog, kuv niam thiab kuv txiv lawv ho ua kub ua ntxhov, tsam kuv ho tiv thaiv tsis tau koj. Yog li ntawd Yaj Chiv Keeb thov tas kuj thov dua thiab, ces Maiv Dab xav xav kuj xav tawm hais tias nyob rau tom Maiv Dab lawv lub zos ntawd mas muaj ob niam txiv dab ntiag laus laus, nws tsis muaj me nyuam nyob rau ntawm lawv lub ntug zos thiab. Yog li ntawd Maiv Dab thiaj teb rau Yaj Chiv Keeb hais tias, koj yuav mus los tau kawg los mas, kuv mam li coj koj wb mus. Yog li ntawd Maiv Dab thiaj coj Yaj Chiv Keeb nkawd los txog rau ntawm ob niam txiv dab ntiag laus laus ntawd lub tsev, Maiv Dab thiaj los tsa ncauj thov ob niam txiv dab ntiag laus hais tias, nws yog kuv ib tug hluas nraug yaj ceeb uas kuv nyiam tshaj plaws nyob rau ntawm kuv tiam neej no. Kuv yuav coj nws mus tim tsev, kuv niam thiab kuv txiv lawv tsis tsim kawg nkaus li, tsam kuv coj mus txog lawv ho ua kub ua ntxhov, kuv ho tiv thaiv tsis tau nws. Yog li ntawd neb los kuj tsis muaj me nyuam thiab, kuv los thov neb es tseg nws nrog neb nyob puas tau? Thaum Maiv Dab hais li ntawd tag rau ob niam txiv dab laus laus ntawd, ces ob niam txiv dab ntiag laus laus ntawd xav ib nyuag ntsis, ces tus txiv dab ntiag ntawd txawm teb rau Maiv Dab hais tias, me ntxhais, ua li los tau kawg los mas. Yog li tseg nws nrog wb nyob los tau, mam li muab nws nyob twj ywm hauv tsev no xwb. Yog li ntawd Maiv Dab thiaj coj Yaj Chiv Keeb nkag mus rau hauv ob niam txiv dab laus laus ntawd lub tsev, ces Maiv Dab thiaj li mus tsev lawm. Maiv Dab mus pw tag kis kaj ntug, Maiv Dab kuj los ua tshais noj tiav, ces Maiv Dab kuj rov qab tuaj rau tim ob niam txiv dab laus laus ntawd lub tsev. Ces Maiv Dab kuj rov tuaj nrog Yaj Chiv Keeb nyob, Maiv Dab ua li ntawd tau muaj ib lub hlis nkaus. Ces Maiv Dab ke tuaj nrog Yaj Chiv Keeb nyob, ces ke tuaj qhia lij xeeb thiab ke qhia khawv koob rau Yaj Chiv Keeb. Thaum Yaj Chiv Keeb kawm tau lij xeeb thiab kawm tau khawv koob, Yaj Chiv Keeb siv tau lawm ces Maiv Dab thiaj coj Yaj Chiv Keeb nkawd mus ua si. Maiv Dab ua li ntawd tau muaj tsib rau hnub, ces Maiv Dab txawm tsis muaj sij hawm yuav nrog Maiv Dab tus hluas nraug dab lub npe hu ua Ntxoog Tuam tham li lawm. Ua rau Ntxoog Tuam chim heev li. Muaj ib hnub Maiv Dab tuaj coj Yaj Chiv Keeb nkawd mus ncig ua si rau puag tom ib lub tiaj hav zoov. Ces Ntxoog Tuam thiaj li soj nkawd qab mus txog rau tom lub tiaj hav zoov tod. Ces Ntxoog Tuam mus txog, Ntxoog Tuam thiaj ua kub ua heev rau nkawd. Ntxoog Tuam thiaj hais rau Maiv Dab hais tias, tos koj tsis muaj sij hawm tuaj nrog kuv ua si thiab tsis muaj sij hawm nrog kuv tham li lawm los, tim yog koj tham tau tus hluas nraug yaj ceeb ntawm no lawm. Maiv Dab thiaj teb rau Ntxoog Tuam hais tias, koj thiab nws, kuv ntsia koj thiab nws, yog hais tias muab rau qhov kuv xaiv thiab kuv yuav xaiv nws, koj yuav tsis phim, koj yuav tsis zoo cuag nws. Ua rau Ntxoog Tuam haj yam chim. Ntxoog Tuam thiaj li ntaus tib teg lij xeeb rau ib lub pob zeb nyob ntawm ib sab ntawd, teb lub pob zeb ntsoog ntxaws ntsoog mos nyoos. Ces Maiv Dab kuj tau hais rau Ntxoog Tuam hais tias, tsum kiag, koj tsis txhob ua kub ua heev, koj yim ua kub ua heev kuv yim ntxub koj heev xwb. Thaum Maiv Dab hais li ntawd tag rau Ntxoog Tuam ces Ntxoog Tuam haj yam chim tshaj plaws li. Ces Ntxoog Tuam thiaj hais rau Maiv Dab hais tias, Txawm koj tsis tig rov qab los los tsis ua cas, muaj ib hnub twg kuv yuav ua kom koj tus hluas nraug no nws ntsoog mos nyoos lub pob zeb ntawm no rau koj pom xwb xwb thiaj tag. Thaum Maiv Dab Ntxoog Tuam hais tag li ntawd ces Maiv Dab kuj xav zoj ib tsam Ntxoog Tuam ho ua phem rau Yaj Chiv Keeb, ces Maiv Dab thiaj hais rau Ntxoog Tuam hais tias, Thov koj muab lub sij hawm rau kuv nrog kuv tus hluas nraug no li peb hnub, kuv mam ua ib siab los yuav koj. Yog li ntawd thaum Maiv Dab hais tag li ntawd ces Ntxoog Tuam thiaj rov qab los mus tsev lawm. Ces Maiv Dab thiab Yaj Chiv Keeb nkawd ua ua si ib hnub lub hnub yuav tsaus ntuj, ces nkawd kuj rov los mus tsev. Ces tag kis kaj ntug hnub tom qab ntawd ces Maiv Dab kuj rov qab tuaj coj Yaj Chiv Keeb nkawd mus ua si rau puag tom ib lub nrag tiaj. Ces Maiv Dab kuj mus txog rau tom lub nrag tiaj tod ces lub hnub tab tom tawm tuaj ziab nrag tag nrho. Ces Maiv Dab kuj hais rau Yaj Chiv Keeb hais tias, Koj yuav tau siv koj lub siab thiab siv koj lub tswv yim coj los kawm. Hnub no kuv yuav qhia peb cov dab ntiag, cov lij xeeb thiab cov khawv koob uas kuv txiv qhia rau kuv, kuv kawm tau kom tag rau koj. Tam sim no Ntxoog Tuam paub hais tias koj yog neeg yaj ceeb thiab paub hais tias wb sib tham lawm Ntxoog Tuam chim heev li. Yog li tsam Ntxoog Tuam ua phem rau koj, koj ho tiv thaiv tsis tau koj tus kheej. Yog li ntawd Yaj Chiv Keeb thiaj li rub lub siab ntuj ntev, Maiv Dab thiaj qhia Yaj Chiv Keeb ib hnub lub hnub qaij nroos, thiaj li qhia tiav rau Yaj Chiv Keeb, Yaj Chiv Keeb thiaj kawm tau tag nrho cov khawv koob thiab cov lij xeeb uas Maiv Dab muaj Maiv Dab qhia ntawd rau Yaj Chiv Keeb. Yog li ntawd Maiv Dab qhia tag ntawd nkawd yuav los tsev, Maiv Dab kuj hais rau Yaj Chiv Keeb hais tias, Ntxoog Tuam yog ib tug neeg siab lim hiam thiab yog ib tug neeg uas muaj lij xeeb thiab muaj khawv koob zoo heev li. Yog yuav muab piv rau wb tej zaum wb yuav piv tsis tau nws. Yog li ntawd, tag kis kaj ntug koj txhob mus dab tsi, kuv maj zoj zeeg ntim khoom kuv mam li tuaj coj koj wb khiav mus nyob ib thaj chaw kom deb npaum li deb tau, kom Ntxoog Tuam tsis txhob tuaj nrhiav tau wb. Yog thaum li ntawd Maiv Dab hais tag li ntawd ces kuj coj Yaj Chiv Keeb nkawd rov qab los mus tsev. Nkawd los pw ib hmos kaj ntug ces hnub thib peb ntawd, ces Maiv Dab thiaj li cuab tib ntxo ntim tib pob khoom tuaj coj Yaj Chiv Keeb nkawd, nkawd txawm khiav. Nkawd khiav mus rau puag tom ib lub tiaj hav zoov lawm. Ces thaum Ntxoog Tuam paub hais tias Maiv Dab coj Yaj Chiv Keeb nkawd khiav lawm ces Ntxoog Tuam kuj mus hais rau Maiv Dab txiv. Maiv Dab txiv mas yog ib tug tuam thawj dab ntawm pab pawg dab ntiag ntawd. Ces Maiv Dab txiv thiaj txhib tau muaj xya yim leej cov dab ntiag nrog rau Ntxoog Tuam, lawv thiaj lawv qab tuaj raws Yaj Chiv Keeb thiab raws Maiv Dab nkawd tua. Yog li ntawd lawv thiaj tuaj raws nkawd qab tau muaj tsib hnub tsib hmos nkaus, ces lawv thiaj tuaj raws cuag Maiv Dab thiab Yaj Chiv Keeb nkawd. Ces lawv thiaj tau sib tawm tsam sib ntaus muaj ob hnub ob hmos nkaus, ces txawm sib sib ntaus mus txog rau puag tom ib daim lag zeb uas ib nreej zeb siab muaj li tsib dag, thiab nws lub nreej zeb ntawd mas ntev tshaj plaws li. Yog li ntawd kev los kuj tws tag lawm thiab Yaj Chiv Keeb kuj tib plhaws nto plaws rau saum daim nreej zeb saud. Ces Yaj Chiv Keeb txawm cev loo tes los rub Maiv Dab tes. Lub sij hawm ntawd ces Ntxoog Tuam thiaj ntaus ib teg lij xeeb mus thiaj teg rau Yaj Chiv Keeb sab tes nrog rau Yaj Chiv Keeb ib sab pwg. Ces Yaj Chiv Keeb thiaj li vau hlo rau saum daim qaum nreej zeb saud ces nws thiaj li poob kiag rau sab tod lawm. Yog li ntawd, Maiv Dab los kuj nce tsis tau nto thiab ces Ntxoog Tuam lawv thiaj li tuaj muab Maiv Dab txhom tau, lawv thiaj muab Maiv Dab rov qab coj los. Lub sij hawm thaum lawv coj Maiv Dab los txog tsev ntawd ces kuj muab Maiv Dab coj los yuav Ntxoog Tuam lawm. Thaum Maiv Dab txiv paub hais tias Yaj Chiv Keeb yog neeg yaj ceeb nqis tau los rau hauv lawv cov dab ntiag teb lawm, yog li Maiv Dab txiv thiaj li muab lub rooj ntug uas tawm tuaj rau saum peb yaj ceeb no kaw lawm. Ces niaj hnub niam no nws thiaj tsis muaj cov dab ntiag thiaj tawm tuaj tsis tau rau saum peb yaj ceeb no. Yog li ntu ob tej zaum kuv yuav muab tham coj los tso tseg li no, thov caw tag nrho ib tsoom phooj ywg, yog koj ho nyiam txog kuv txoj dab neeg no thiab no thov koj nrog kuv koom mus rau ntu peb.